Tubaaɓe meɗen, délégation ɓaŋorɗo Angola, tooliiɓe Conakry, wonɓe nder ɗo leydi ndin fuu, woni ko yamiri ɓe mokobaaɓe ɗo e ley konngol maɓɓe, ko yo ɓe seeno, ɓe hiwro Hajja. Haray ko teddungal mooɗon. Jooni non haray, mi wattita konngol e sookeejo Alhaji Agibu ɗo. Mi présenta mokobaaɓe seeɗaaɓe. Après feƴƴen ko heddii kon, parce que haray to hiɓe habba kadi. Awa, no woni kadi ko habboraa ga kadi. Awa, bisimilla. Hara toŋŋindiraaka. Awa. Haray ko saɗi maɓɓe ko tooli. Awa. No hollirno maa ko wattama e sotto mum. Farba, kono hollirɗaa ɗo ni. Naam. E ko Alhaji Sow. Naam. Hollunoo men Konaakiri. Naam. Ɗum wona ɓe juuleeɓe meɗen. Naam. Fii Allah e fii taaniraaɓe, fii Allah e fii Muhammad. Naam. Awa, ɓe hollii men. Naam. Tawi maa men ara men tawden on fof on welo welo. Goonga. Haa non men hewtii ɗo. Naam. Men nanii Hajja en innde maɓɓe ɗo. Naam. Taw men waawataa wonde toon men araa ɗo men hewtii. Ko non woniri. E ɗum woni hoore laawol ngol. Awa. Watti ko mokobaaɓe buy hino ɗo. Naam. Wonɓe ɗo. Naam. Wonɓe Konaakiri. Naam. Naam. Awa, haray ko ɗum ko hewtini men ɗo. Bisimilla. Haray non ɓe sardi lan ɗo. Naam. Hollugol ɓerɓe mi anndi ɓen. Bisimilla. Piiji ɗin ko non ga. Ko non woniri, ko non woniri, ko non woniri. Haray mi fuɗɗoray mawɓe amen wonɓe ɗo ɓen. Naam. Haray wano ɓe mawɓe ɗa. Naam. Ɓe Fuutooru ɗon. Naam. Ɓe maaki Alhaji Muttar. Naam. Haray ɓen ko ɓe Mombeya. Ko non woniri. Haray Hajji Alimatu non ɓe présenté ɓe ɗo fof kamɓe ɓe geli ɓe goy. Naam. Haray ko min woni anndaaɓe. Naam. Ɓen hikkiiɓe ɗon. Naam. Ko ɓe woni Alhaji Ibrahima Kompeta. Naam. Haray ko ɓee ɗoo wonnoo e président ɓe amen ɓe ressortissant. Naam. Guinée wonnooɓe Angola ɗon. Awa. Haray si feƴƴii ɗon. Naam. Haray woɓɓe no ɗoo, ɓee ɗoo ko ɗoo ɓe woni. Awa. Maaki Alhaji Baylo. Naam. Sikki ɓee ɗoo haray ko ɓe Mamoun ɗon. Naam. Haray e nder iwɓe Angola. Naam. Haray mi ara ɗon ɓe. Awa. Ɓee ɗoo no maaki Alhaji Alpha Ñinka. Awa. Haray ɓee ɗoo ko ɓe Kita. Awa. Haray mi rewta makko an ɗo. Naam. Mi arta ɗo ɓee ɗoo kala. Awa. Kamɓe ɗo e Alhaji Ibrahima. Awa. Haray ɗo. Naam. Maaki Alhaji Boubacar. Awa. Haray ɓee ɗoo ko ɓe Mamoun ɗo. Awa. Haray woɓɓe kay ɗo. Naam. Ɓe maaki Alhaji Ismaïl. Naam. Naam. Ɓee ɗoo ko ɓe Maani. Awa. Haray woɓɓe kay makko maɓɓe ɗo. Naam. Ɓee ɗoo ko Alhaji Usmaani. Awa. Mamoun ɗo ko Baaɓe Yetta. Bisimilla. Jallo no wonde wi. Naam. Haray ko ɓe Soya Mamoun ɗo. Awa. Woɓɓe kay no makko maɓɓe ɗo. Naam. Wi Alhaji Usmaani. Awa. Ɓee ɗoo kay ko ɓe Kelli. Naam. Haray ɓe woɓɓe kay no makko maɓɓe ɗo. Awa. No inni Alhaji Madu Kolen. Naam. Ɓee ɗoo kay ko ɓe Kelli. Awa. Woɓɓe kay no maaki Alhaji Abdoulaye. Naam. Ɓee ɗoo kay ko ɓe Kelli. Awa. Woɓɓe kay no ɗon no maaki Alhaji Ibrahima. Awa. Haray ɓen ɗon ko ɓe Dada Ba ɗo, ko ɓe Kundara. Naam. Ɓe fof ko men won ton. Awa. Awa. Alhaji Abdourahmane. Naam. Ɓen kay ko ɓe Kelli. Awa. Haray porte-parole o. Naam. Mi ñaami ɗo geɓal goɗɗo. Naam. Kono ɓaa kono feƴƴi. Ko non wonirɗon. Haray ko ɓee ɗoo woni porte-parole amen on parti on Luanda. Naam. Heewɗi ko menen e maɓɓe wondi. Naam. Haray kamɓe feƴƴinanaynoo men piiji ko feƴƴata ɗon ko. Naam. Haray maaki Alhaji Yakubu. Naam. Haray woɓɓe goo no ga. Haray Marcela. Dingiraaji. Kaadi ko. Ɓen kay ko ɓe Dingiraaji. Naam. Haray ko menen wonnoo gaane. Awa. E woɓɓe goo kadi, woɓɓe goo kadi no ɗoo. E ko honno? Alhaji Bakka. Ko Mamu ka. Ɓee ɗoo kay ko ɓe Mamu. Awa. Haray on anndi jooni min mi woni jooni mo Konaakiri ɗoo. Awa. Haray min wonɗo won ɗoo, Mamadu Aji mi innetee. Woɓɓe nena ko mi Mamu Hoore Ɓuriya, woɓɓe kadi nena ko mi Labe Ɗeppe. Ko faalaa ɗoo ko mi Kerima. Marɗo ka remetee o jonna mi remana mo, mi yaha mi wallina kum ɗa. On jaaraama. Naam. Ok, secrétaire général on Zang. Naam. Haray himo ɗon. Zang ko menen anndi. Haray fof mum ko Luanda. Haray maafu ɗon, mawɓe men no ɗo taalibaaɓe. Naam. Awa, haray ɓeeɗo men ngelondira. Bisimilla. Haray ko innde nden ko honno ɓe maaketee? Ɓe maaki Alhaji Siraajo Luukuta. Ok, Alhaji Siraajo, Ningelam. Haray ko menen hewti ɗo. Buy no habbii men ton. Ɓaa har leer on yoni ko 11h30 ɓe yino ɓe habbii men ka juulirde. Kono ɓaa men nangi ɗo innde Hajja. Men waawataa yaade, men hewta, men waawataa yaade, men inna men attoto, men sakkitoro ɗo. Ɗo men attoto. Men hewtira e maɓɓe. Nden noon a yewtingo. Haray kala mo min hewtaali innde mum ɗo. Naam. Haray o yaafo. Haray o yaafo. Haray o nangay, haray ko ñaantaali ɗum ɗo. Awa. Awa, donc, fédéral. Haray ko o maaku mo nanɗaa ɗo. Maaku welɗo. Naam. Haray mokobaaɓe meɗen ɓen. Woɓɓe no ɗo Alpha Sali, ɓe ƴettina fii maɓɓe, ɓe ɗo. Awa. Haray ko ɓe woni ko seeni ɗo. Naam. Battane ko raɓɓiɗi kon fof e ko juuti kon fof, ɓe tawi ɓe waawataa ronkude seenaade e hiwrondiri. Barka mon, jaaraama. Teddungal. Assalamu alaikum. Ɗon e jam. Ko few. Ɗon e jam. Ko few. O hewtino e jam. Ɓeyngu. Ah, mi hewtino hiwro. Ah, ko sadi ko to. Jooni fédéral. Ko teddungal. Allah no taƴinani ɓe ɗo barke jawdi. Hiɓe faalanoo ko ɓuri e ɗum. Kono inchallah, summa inchallah, giɗo ma, giɗo ma. Haray ko teddungal. Na hewde hajji e délégation makko. Ko teddungal. El Hadj Bakar Kembeya, El Hadj Bari Mat, Seso Salmana, responsable militant UFDG, Fédération Mamou fof, haray ko teddungal meɗen. Donc, mi alaa yiltaade ko yewta ko, parce que ɗe maakori saa'i o moƴƴa o ɓitti. Donc, haray haa hewta hajja. Kono jooni haray mawɓe ɓen, onon ɓe halfina ɓeytangol ɓeya du'a. Monsieur Sow. Monsieur Sow Salmana. Naam. Naam. Alaji Dalo Ba. Alaji Dalo Ba, du'e. Du'e hara on tongaali. Awa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Yo Allahu wattu barke kala ka ɓe ƴetti. Moƴƴere makko nden ka aduna ɗo, laakhira ɓura. Ɗulle ko fii ngol giggol ngol ɓe ɓangi. Yo Allahu yoɓu ɓe. Yo Allahu hollu en Alhaji Mamadou Cellou Dalein Diallo no woni président de la République de Guinée. Si o woni ɗum, yo jooma newnan mo, o fewja ko nafata jamaa la Guinée on fof. Barki Rabbana, atmim lana nurana, waghfir lana, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbi salli ala Muhammad. Fédéral. Ɓe maaki, ɓe waynike. Haray hiɓe habba, kono ɓe taw ko ɗo ɓe ador. Gasi haray ko ɓe weltanike ɓe. Awa. Ɓawti o du'a ko mawɓe waɗi ɗo. Naam. Alaa ko ɓeyde hoore ɗum ɗo. Bisimilla. Donc, ɗum ɗo kadi woni maande moƴƴere. Awa. Haray innde fédération Mamou on. Naam. Moko baaɓe men seeɗaaɓe kono ɗo. Naam. Mi faalete jantaade wono ɗiɗo haa tato. Bisimilla. Mi ƴuntataa fow. Awa. Mi fuɗɗora Elhadj Bari Mat. Awa. Ɓe tawata buy nani innde mum, buy kadi no anndi fii mum. Awa. Ko ɓe membre fondateur fédération Mamou on ɗo, ɓe woni président délégation spéciale, ɓe woni premier vice maire. Awa. Haa jooni meɗen, ɓe janni men ka l'école, ɓe janni men ka politique. Bisimilla, bisimilla. Meɗen ley barki maɓɓe ɗo. Awa. E monsieur Khalil kono ɗo. Awa. Ɓen kadi ko membre bureau fédéral, honorable Boubacar Dalla Ba, suppléant honorable Dieng Sirawnu, ɓen kadi no ɗo. Awa. Ɓaawo kamɓe woni fewndo président des sages. Awa. Ñeeñuɓe men ɓen hoore ñeeñu, ɓen ka fédération Mamou ɗo, monsieur Sow laaltaake. No takko an ɗo, El Hadj Amath Tidiane Diallo. Naam. Wonnooɓe maire ka commune urbaine ɗo, ɓen kadi ko membre fondateur. Naam. Fédération UFDG Mamou on. Naam. Donc, ka sonnaaɓe président ton kono ɗo, vice président ton kono ɗo, e jagge maɓɓe ɗen. Ka sukaaɓe kadi kono ɗo, ka motaari ɓe ɗo. Awa. Mi waawataa toɗɗaade fow. Naam. Ino monsieur Sow Salman ɗo, ka ɓerga kadi ko membre bureau fédéral, ko ɓe conseil communal ni. Awa. Donc, haray e innde fédération Mamou on fow, Naam. Men wi'i vraiment fédération Angola miskin. Haray mi weltanike ɓe, men du'ike, mi torike Allah, yo Allah ɓeydu polgal ɓantal e darnde. Allahumma amin. Wona waɗeede kon, yo Allahu lanɗo waɗa ɗum ɗo sadaka. Fii laamu ko faalɗen ko yo Allah okku en fewndo meɗen. Donc, haray ko ɗum El Hadj Kembe, haray ko ɗum teddungal mooɗon. Ah, donc haray ko ɗum. Ah, ɓe maaki, ɓe waynike. En newni. Bisimilla. Alhaji Muktar. Ok, Alhaji en, hiɗo e jam. Hey, hey, Aziz, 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 yo. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.